da bawb, na gadw hyn yn fyr. Yn gyntaf, licen ni sôn am y sesiynau addysg rhyw sy'n cymryd lle ar hyn o bryd. Fi'n gwybod bod rhai ohonoch chi'n ffeindio'r sesiynau yn anodd, ond maen nhw'n rhan bwysig o'r cwricwlwm. Felly, cadwch meddwl agored a byddwch yn barod i wrando. Miss Grefel, chi sy'n neud y sesiwn nesaf ond fe? Poblwg? Bydd eisiau fe ni fyd, gyda'i thrac record hi. A hefyd, mae athro dan y fforddiant yn dechrau heddiw. Ond mae'n rhedeg bach yn hwyr. Dechrau da. Miss Haf a Mr Wilde, chi bydd yn hyfforddi dros yr wythnosau nesaf, felly byddwch yn nais. Poblwg, ti'n gwybod sy'n ma'r students ma? Dim lot rhwng i clustia. Sy'n neud nhw'n berffaith ar gyfer dysgu drama. Atgoffa fi, Eurig. Pryd nes ti hyfforddi? 1800 be? A mae nosweithio fel hyn yn gyfle gwych i ni adeiladu pontydd. A na ni, unrhyw beth arall? Ie, just un peth yn gloi, please. Mae dy fi hanes newyddion rili bwysig. Yn amlwg, so'r misoedd diwetha wedi bod yn hawdd. Chi gyd wedi bod mor gefnogol yn enwedig math. A nawr bod pethau wedi dechrau gwella, wel, be fi'n trio gweud yw... Mae'r briodas nhw ymlaen. Lyfli! Pryd mae'r diwrnod mawr? Diwedd y mis. Mis yma? Ie. Wel, dyna oedd y plan greiddiol, a mae'r registrad dal ar gael, so ni'n meddwl, pam lai. A dwlen i chi gyd fod yna, bydd e'n dim byd crand, ond y peth pwysig af yw, bod ni'n priodi. Rei! O, newyddion da i ddechrau'r dydd. Llongyfarchiadau. Diolch. Reit, diolch bawb. Hei, oes syniad gyda chi am fenyw eto? Oes, cwbl, just aros i glywed nôl. O, allwch chi wastad wneud yn y clwb. Mae licence gyda ni a bydde Ken wrth ei fodd. Lloriau sticky, Gwaith Chwys. Swn o'n berffaith. Paid i'ch gwrando arno fi, allwn ni wneud y lle edrych yn lyflu. Mae'n i fi ofyn? Ie, diolch Don. Felly fe weithio am diwnos. Ie, okei. O, llongyfarchiadau. O, diolch Ceri, am bopeth. Nes i'n byd, wir. Dim ond y car neis i dy ti. Ie. Ti'n meddwl allan ni ddefnyddio fe ar gyfer y briodas? Mae car ni wedi gweld dyddiau gwell, a bydde fe'n neis i Anes cael teithio mewn bach o steil. Oes had sioffo dy ti? Beth yw hwn? O, mae'n iawn. Y Dr Murphy wedi oceio fe. Nag hi sy'n penderfynu beth sy'n mynd lan fyna, na ti'n fe lawr, please. Oeddi Mr and Mrs Richards di cyrraedd eto? Mae nhw'n aros i ti yn yr ystafell gyfarfod. Beth yw hyn? O, jyst cwpl o rieni sy'n moyn trafod y sesiynau ABF. Iawn. Na ddeliau dy fyna'r. Na, gwell peidio. Nath Dr Murphy ofyn i fi wneud e. Diolch, Donna. Wi moyn yr ysbyseb yn lawr. Ond wedodd Dr Murphy... Dim ots dy fi pwy wedodd beth. Tynnu fe lawr nawr. Beth yw'r broblem? Y broblem yw bod mwy na un plentyn yn yr ysgol yma eisiau help. Ni ffili roi ffafriaeth i Maxen just achos bod e'n perthyn i ti. Na, fi ddim yn disgwyl ffafriaeth. Ond mae fi yn fab i fi, a dyna pam fi'n mynd i wneud popeth fi'n gallu helpu fe. Beth sy'n mynd mlaen fan hyn? O, Dewch dy fi. Nag os gwersi dy chi. Nes i ddim gytuno i unrhyw beth pendant, Donna. ffain. Fi'n sori, nes i cam ddeall. Allan ni siarad am y peth nawr? Mae reolau pendant ynglyn â'r pethau yma. Ti wedi cael bore coffi'n barod? Ti ffili just jwmpo i flan y ciw gyda pethau fel un achos bod ti'n gweithio yma? O'n i ddim yn trial neud hwnna, chi'n gwybod na? Fi jyst yn trial helpu Maxen. Iawn, beth am yr holl ysgyblion eraill eisiau help? Beth am y 500 pint sydd eisiau i dalu am brawf dyslexia, Leah Jennings? 2,000 i ffixo'r lift. Mae 2 bwynt. Fi'n gwybod pam chi fel hyn. Chi beth wedi cytuno gyda penderfyniad Maxen. Pai bod yn dwp fe nhw. Eurig! Mae fe'n heiddi yr un chwarae teg a pob disgybl arall yn yr ysgol yma. A mae fi'n cael na fan hyn. Mae'r diwrnod codi arian yn syniad da, ond mae rhaid ni drafod y peth a trefnu fe'n iawn, na gyd. Yn union. Dewch i mewn.
Sori, Darfi, mae'r athrawes dan hyfforddiant newydd gyrraedd. Chi eisiau fi ddangos i rownd? Na, fi'n dod nawr. Golcha pants dy hunain tro nesaf. Pwy all weithio fi siw mae cylchrydiad a ty yn gweithio? Diolch man. Mr Wilde? Nes i ddim deall y cwestiwn, sir. Gai glywed y to? So ti'n cymryd llai o amser i sgriblo yn y llyfr na mwy o amser i ryndo, felly sy ti'n gallu ateb? Gyda fe yma. Na, llyfr fi hwnna. Ti beth i'n neud hwnna, sir? Stedda. Dwi ddim yn dy fusnes ti. Gai weld beth sy'n ma te. O! Barddoniaeth! Meddwl bod ti'n di bod yn fardd, wyt ti? Gai weld. Dagrau di gwmni allai ddim i crio mwy. Heb wybod dagrau i bwy. Ag y dinistyr sy'n dod. Am nonsens. Rwyg. Gael llyfr nôl, please. Sori, glywes i fanna. Gwedyn uwch. Pawb yn gallu clywed wedyn. Gael llyfr nôl, please. Ar ddiwedd y dydd, Mr Wilde. Ti'n okay? Mae fe'n so out of order. Just... God, it kills. Gwed wrth y fab, os yw eisiau bod yn myrddin ap dafad nesaf dde fe wneud yn amser unan. Sorry? I'n bleddi hwnna? Ie. Yeah. Ac yn hytrach na canolbwyntio yn yngwersi, oedd e'n fysi sgriblo rhyw nonsens iddo fe. Nawr, wi ddim yn gwybod beth sy'n bod yn y fab di, ond wedyn ni bod eisiau dysgu tam bach o fannes iddo fe. Eurig, os oes problem... Ie, wi wedi cael problem dy fe o blaen yn yngwersi. Os gariaeth ymlaen, fel bu rhaid i fi fynd ar mater ymellach. Gair gyda fe heno. Good. Good. O'n i'n gwybod sut ti'n gweld sens. Dyle ti gael pip ar y stwff ti fewn. Nonsens tywyll. Wedyn ni bod rhywbeth mowr yn bod o'i ben na. O'r mawredd. All right, fi'n dod. Oh, ffach gos. Ti'n genius, Gales. Wedys i bod rhywun angen teisio fel lesson. Ma' hwn yn berffeth. Ti'n bonkers.